Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws. Nyob rau hnub no kuj yog hnub vas thib 10 lub 11 hlis ntuj xyoo 2020. Rov qab tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau lub sij hawm no no ces kuv kuj yuav tuaj tham los yog txhiaj txhais ib tsab xov xwm pub rau sawv daws tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm no thiab. Mas nyob li tsab xov xwm ntawm no no ces raws li cov tub tshaj xov xwm uas lawv tau muab tsab xov xwm ntawm no tshaj tawm tuaj no ces lawv kuj muaj ib qho question los yog tias ib lo lus nug rau sawv daws hais tias nyob li ob tug nom ntawm teb chaws Amelikas xws li thawj pwm tsav Donald Trump thiab yawg Joe Biden nkawd ob tug ntawd, es yog hais tias ib tug twg tau nom nyob rau tom ntej no ne, tsim nyog hais tias lub teb chaws Suav thiab teb chaws Lav Xias yuav ntshai tus nom twg dua. Yog li ntawd nyob li tsab xov xwm ntawm no ces lawv kuj muaj ib lo lus nug li ntawd. Yog li lub sij hawm no kuv kuj yuav muab tsab xov xwm ntawm no coj los mus txhiaj txhais pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau lub sij hawm no thiab. Caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, thov nej muab lub sij hawm muaj nuj nqis rov qab los koom kuv dua ib zaug ntxiv nyob rau lub sij hawm no, peb sib cog rov qab mus mloog tsab xov xwm ntawm no ua ke. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, mas pom tau hais tias nyob li ntawm thawj pwm tsav Donald Trump thiab yawg Joe Biden nkawd ob tug ntawd no ces nkawd kuj yog ob tug nom tswv uas tau los mus sib tw ua nom ua tswv nyob rau xyoo 2020 no. Mas yog hais tias leej twg tau nom no ces kuj yuav tau kav lub teb chaws Amelikas li plaub lub xyoos tom ntej no ntxiv. Mas nyob li ob hnub dhau los no no ces ntau pab pawg tub mob xov xwm lawv kuj tau tshaj tawm tsab xov xwm no tuaj hais tias nyob li kev sib tw zaum no no ces lawv tau muab txiav txim tias Joe Biden yog tus yeej lawm. Yog li ntawd Joe Biden yog tus nom thib 46 ntawm lub teb chaws Amelikas uas yuav los mus kav lub teb chaws Amelikas nyob rau plaub lub xyoos tom ntej no. Ho nyob li ntawm Donald Trump ces nws poob lawm. Mas yog li ntawd lawv kuj tau muab tshaj tawm tuaj li ntawd nyob rau ob hnub dhau los ntawd ces feem coob sawv daws twb ntseeg hais tias tej zaum Joe yog tus tau lawm tiag tiag es Trump yog tus poob lawm tiag tiag. Tab sis los txog rau lub sij hawm tam sim no no ces lawv kuj tau rov qab tshaj tawm xov xwm tuaj uas lawv kuj tau hais tias nyob li ob peb tsab xov xwm uas cov tub tshaj xov xwm lawv tau muab tshaj tawm ob hnub dhau los ntawd no ces kuj yog xov xwm tsis tseeb los yog txhais tau tias xov xwm cuav no los mas. Vim rau qhov tias nyob rau lub sij hawm tam sim no no ces xov xwm kuj tseem tau tshaj tawm tuaj mus ntxiv hais tias lub sij hawm tam sim no mus lawm yav tom ntej no ces nyob li ntawm thawj pwm tsav Donald Trump lawv pab pawg ces lawv yeej tseem tsis tau lees txais hais tias Joe yog tus yeej thiab lawv yeej tseem tsis tau muab lub meej mom ntawd rau Joe hlo li. Mas nyob li lawv kuj pom tau hais tias kev sib tw los yog tias kev xaiv nom xaiv tswv nyob rau xyoo no no ces kuj muaj kev tsis ncaj ncees nyob rau teb chaws Amelikas loj heev li. Mas yog li ntawd nyob li Donald Trump lawv pab pawg ces lawv kuj tseem yuav muab tej plaub tej ntug ntawd coj mus hais lawm pem tsev txiav txim plaub ntug qib siab hauv teb chaws Amelikas. Ces lawv kuj tseem yuav tos tsev txiav txim plaub ntug qib siab hauv teb chaws Amelikas txiav txim nyob rau tom ntej no seb ho yuav zoo li cas rau li cas. Ho nyob rau lub sij hawm tam sim no no ces lawv yeej tsis tau kam muab lub meej mom rau Joe li no na, ces yog li ntawd txhais tau hais tias Joe yeej tseem tsis tau yeej 100 pua xees li os. Mas nyob li ob hnub dhau los ntawd no ces lawv kuj ceeb toom hais tias Joe kuj tau qhab ne los yog tias tau cov suab hu ntawm pej xeem ntawd tshaj li ntawm 270 rau saud lawm, ces yog li ntawd txiav txim rau Joe ua tus yeej lawm ntag no, tab sis lawv kuj tsis tau pom zoo no na, ces yog li ntawd kuj pom tau hais tias tam sim no lawv tseem yuav hais tej plaub tej ntug ntawd, ces yog li ntawd kuj pom tau hais tias nyob rau lub sij hawm tam sim no ces nyob li ob lub teb chaws loj li teb chaws Suav thiab teb chaws Lav Xias, ces nkawd kuj tseem tsis tau ntab ntws los yog hais tias tsis tau quav ntsej hais tias yuav sau ntaub sau ntawv vom los sis tias yuav hu xov tooj mus txhawb Joe lub dag lub zog li. Mas yog li ntawd nyob li ntau lub teb chaws me ces lawv twb zoo siab hlo thiab lawv twb zoo siab hais tias Joe yog tus yeej lawm, ces lawv twb hais lus mus txhawb Joe lub dag lub zog lawm. Tab sis nyob li ntawm Suav thiab Lav Xias ces yeej tseem tsis tau ntab ntws li na, txhais tau tias nkawd yeej tseem tsis tau pom zoo hais tias Joe yog tus yeej thiab no. Ces yog li ntawd lub ntsiab lus ntawm tsab xov xwm ntawm no no ces kuv kuj yuav muab ob tug nom xws li uas thawj pwm tsav Donald Trump thiab Joe Biden nkawd ob tug ntawd ob lub neej coj los mus txhiaj txhais pub rau sawv daws tau paub tau mloog me ntsis. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov mloog txhua txhua tus, mas hais txog ntawm Joe Biden no mas lawv kuj pom tau hais tias nyob li yog tias Joe tau los ua nom ua tswv nyob rau tom ntej no no mas ua li hais ntawd Joe kuj yog ib tug nom txwj nom laus, thiab tsis tag li ntawd Joe kuj yog ib tug neeg muaj kev kawm ntaub ntawv siab thiab Joe kuj muaj paj xu kam ua nom ua tswv los mus tau 50 lub xyoo lawm. Mas kuj pom tau hais tias Joe kuj yog ib tug nom uas tau ua nom ua tswv los ntau heev lawm. Tab sis qhov tsis zoo ntawm Joe no mas pom tau tias Joe yog ib tug neeg uas siab muag muag, ces yog li ntawd kuj raug rau lwm leej lwm tus ntxias tau yooj yim thiab. Mas nyob li pom tau hais tias thaum Joe tseem ua tus Vice President rau uas yawg Obama xwb no ces ntsaus twb uas raug rau teb chaws Suav ntxias thiab, mas yog li ntawd pom tau hais tias yog hais tias ntsaus los tau los ua nom ua tswv kav lub teb chaws Amelikas nyob rau tom ntej no no mas tej zaum ntsaus kuj tseem yuav raug yeeb ncuab sab nraud ntxias thiab los paub tsis tau. Mas ntsaus hais lus no ces ntsaus kuj hais tau tus niag luag nyuj nyav thiab tsis txiav txim tau ib los tseem ceeb. Ces kuj tsis paub hais tias thaum nws los ua tus thawj kiag lawm ne nws ho puas yuav txiav txim tau tuag nthi. Tab sis pom tau tias yog zoo li niaj hnub nim no xwb no ces ntsaus kuj yog ib tug neeg uas noj tsis tshua taus hais tsis tshua taus. Kuj pom tau hais tias ntawm ntsaus no ces yog ntsaus tau los ua nom ua tswv no ces tej zaum ntsaus kuj yuav muab ntau tsav ntau yam uas yav tag los thawj pwm tsav Trump tau vam phem tau ntawd ntsaus kuj yuav muab tso pov tseg thiab tsis ua lawm thiab. Mas nyob li ntawm phab tub rog ces tej zaum ntsaus kuj yuav nqis peev nyiaj txiag tsawg los mus txhim kho thiab ces yog li ntawd pom tau hais tias nyob rau tom ntej no tej zaum tub rog Amelikas kuj ho yuav tsis muaj zog lawm thiab ces yog li ntawd yog ntsaus los ua no ces tej zaum Lav Xias thiab Suav kuj yuav muaj zog tuaj rau qhov tub rog Amelikas ho yuav poob qis. Ib yam li yav tag los yawg Obama ua thiab mas lawv tog Democrats ntawd no ces lawv ua ces lawv yeej tsis tshua quav ntsej txog feem tub rog pes tsawg, lawv yeej nqis peev nyiaj txiag tsawg me ntsis rau tub rog. Ces yog li ntawd lawv yeej txob txhawj rau niam txiv pej xeem ntau no los mas, tab sis mas ntawm tub rog no ces lawv yeej ho muab tso qis me ntsis no ces yog li ntawd uas pom tau tias nyob rau tom ntej no tej zaum ntsaus qhov tsis zoo mas kuj yog qhov ntawd thiab kuj yuav ua rau Suav thiab Lav Xias tsis ntshai ntsaus thiab. Yog li ntawd ho yuav muab tham txog ntawm yawg Donald Trump ne. Nyob li ntawm yawg Donald Trump no ces kuj pom tau hais tias nyob li uas ntau qhov mas nws kuj ua rau tej niam txiv pej xeem tau tu siab. Pom tau hais tias nws kuj yog ib tug neeg uas hais lus loj loj thiab hais lus tsis tshua txuag leej twg. Ces yog li ntawd tsis hais cov pej xeem nyob rau lub teb chaws Amelikas los ib yam nkaus li ntawd, ho cov nom tswv nyob rau txawv teb chaws los nws yeej hais ib yam nkaus li ntawd. Mas pom tau hais tias Trump ces Trump kuj yog ib tug uas noj tau hais tau na. Nyob li Trump los ua nom tau plaub lub xyoos no xwb no ces kuj ua rau teb chaws Suav thiab teb chaws Lav Xias muaj kev ntshai me ntsis. Xws li tias Trump kuj los txhim kho tub rog Amelikas muaj zog heev thiab nqis peev nyiaj txiag ntau heev rov qab los mus txhim kho phab tub rog Amelikas, ces yog li ntawd tub rog Amelikas kuj muaj zog heev hauv ntiaj teb no. Ces kuj ua rau teb chaws Suav thiab teb chaws Lav Xias kuj xoom xaim txog tub rog Amelikas thiab qhov thib ib os. Ho nyob li ntawm qhov thib ob no ces uas nyob li Trump los ua nom ua tswv no ces Trump kuj tuaj yeem uas taw tes tau rau Suav tus nom lub ntsej muag xws li tias Suav yog ib lub teb chaws lim hiam thiab nyiam mus caij tsuj cov teb chaws me hauv ntiaj teb no thiab tsis tag li ntawd nyiam txeeb luag ciam dej ciam av, tsis hais av los yog tias nyob rau hauv hiav txwv los nws pheej mus nam luag ciam dej ciam av rau ub rau no thiab ces yog li ntawd Trump yeej tsis txuag Suav li na. Txawm nyob rau tim koom haum ntiaj teb los Trump yeej tuaj yeem muab Suav rhuav rau koom haum ntiaj teb thiab txhua lub teb chaws sawv daws tau paub txog Suav lub niag qe phem. Mas yog li ntawd pom tau tias Trump yog ib tug uas ua tau rau Suav ntshai thiab Suav tsis tshua muaj cuab kav caij tsuj cov teb chaws me pes tsawg. Mas yog li ntawd pom tau tias qhov thib ob mas Trump kuj zoo li ntawd thiab os. Ho nyob li qhov thib peb tuaj no mas pom tau hais tias nyob li xyoo 2019 2020 no no ces Trump kuj tias lub teb chaws Suav yog ib lub teb chaws tsis tsim txiaj thiab tsis xyuam xim. Ces yog li ntawd Suav kuj cia tus niag kab mob sib kis COVID-19 ntawd kis mus tua neeg ntiaj teb coob heev nyob rau lub ntiaj teb ntawm no tau ploj tau tuag. Mas tshwj xeeb tshaj plaws yog cov niam txiv pej xeem Amelikas tau ploj tau tuag coob kawg nkaus txog 200 tawm txhiab leej neeg nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas vim yog tus niag kab mob sib kis ntawd mus tua xwb. Mas yog li ntawd yog hais tias Trump tau ua nom ua tswv nyob rau tom ntej no no mas Trump tseem yuav los mus nplua nom tswv Suav los mus them nqi taub hau rau cov pej xeem Amelikas uas tau ploj tau tuag ntawd lawm thiab. Mas yog li no qhov no kuj yog ib qho uas Suav tau ntshai thiab txhawj xeeb. Suav kuj tsis xav kom Trump rov qab tau nom tau tswv nyob rau tom ntej no. Mas yog hais tias Trump rov qab tau nom tau tswv no ces Trump kuj yuav nplua Suav raws li hais ntawd tiag. Tab sis yog Ntsaum ho tau no no ces tej zaum Ntsaum kuj ho yuav muab tej niag plaub ntug no tso tseg thiab kuj yuav tsis hais Suav lawm no ces tej zaum Suav kuj ho yuav dim dawb thiab no na. Ces yog li ntawd pom tau hais tias qhov no kuj yog ib qho uas zoo, pom tau hais tias Trump kuj yog ib qho zoo thiab, ua tau tawv ua tau hnyav thiab. Mas yog li ntawd uas nyob li ntawm ob tug nom ntawm no no ces kuj muab tham me ntsis me ntsis li ntawd, hais txog qhov tias ib tug kuj muaj qhov zoo qhov no, ib tug kuj ho muaj qhov zoo qhov tod thiab. Es muab kev xav rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, cov tub txawj ntxhais ntse sawv daws uas yog peb tsoom Hmoob, yog hais tias thaum nej tau hnov lawm no los sib pab sau ntawv comment tuaj thiab seb uas nej ho pom tau li cas rau li cas thiab. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv raws li kev tshawb fawb ces kuv kuj pom tau li ntawd. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, kuv kuj tsis yog ib tug tub txawj tub ntse uas yuav paub paub npaum li cas thiab. Txawm yog kuv ho muab tham tau li no no los tsis yog tham raws li kuv lub siab xav, kuj tham raws li xov xwm lawv tau tshaj tawm tuaj thiab xwb. Es hnub no tsab xov xwm ntawm no no ces kuv tsuas muab tham me ntsis me ntsis li no rau sawv daws tau mloog li ntawd xwb. Thaum kawg no kuj ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nej tau muab lub sij hawm muab nuj nqis los koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus no. Kuj thov foom ib lo lus zoo rau nej sawv daws kom txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb, muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.